Үтүө күннэн, күндү доҕоттор! Иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Андрей Саевич эппитин курдук диалог наада, аһаҕас кэпсэтии наада. Бүгүн биһиэхэҕэ дьоро күн буолла. Бу телевизорга көрөр суруйааччыларбытын атах тапсан олорон көрөрбүт дьол. Таас тумус диэни мин оҕо эрдэхпиттэн истэр этим. Онно аҕам балта Иван Сметанин диэн кини механик киһиэхэҕэ кэргэн тахсан онно үйэтин тухары олорбута хаһан таас тумустан көһүөхтэригэр дылы ангарга. Итиннэ сумка турарын көрбүтүм уонна көрөн бараммын наһаа үөрбүтүм бу Сэмэн Андреевич Сэмэн Тумат кэлбит эбит диэн тайахна биэриигэ киник наар элбэх бай кинигэлээх иҥин онтугатын быыһыттан булан хайаан даҕаны урукку суруйааччылар маннык диэбиттэрэ иҥин диэн эппитэ уонна итинник кини наар хуруна сылдьара бу биэрииттэн була биһиги наһаа элбэххэ холобура үөрэнэбин бэйэм уонна суруйааччыларбытын ити биһи оҕо эрдэхпитинэ оҕонньоттор үөхсүөх курдук хаҥасар дьоннор дьылар утарыта көрсөннөр дьэ бу холобура этэллэр дьэ бу үөрэн-көтөн хантан хаадьаннаан куудьаннаан кэллин дии муода баҕайыттык хаадьылаһан кэпсэтэллэр эбит онно буоллаана куттана санаабытым тоойохуна бу дьоннор били сотору охсуһаллара буолуо диэх курдук тоойохуна бэйэ-бэйэлэрин кытары үөхсэн баран эрэ курдуктар мин оҕо дьаһыттахпына уол иһин өйбөр хаалаа албыһа итинник кэпсэтии туох диэн эбитэ буолла билигин оннук кэпсэтии хуох холобура билигин оннук хаҥардахпытына чахчыта үөхсэбит охсуһабыт да буоллаа дии таатталар суруйааччыларбыт улуу убайдарбыт элбэх баайылар. Тааттаттан саха тылын саха тыла үөскээбит дойдута диэтэхпинэ һымыйа буолбата булу. Быйыл убайдарбыт үбүлүөйдэрэ Суорун Омоллоон уонна Алампабыт 104 сааһа. Ити таас тумуска тиийэр дьоннор отон биэхэ көнө суолунан тиийэххэ түһэппитэ буолла. Уонна инникитин даҕаны оттон маннык биэриигит төрүт салҕанан бара турдун. Уна хороҕор аһынааччыбын ээ, тыбыс-тымныыга иһин бараҕыт дии. Ону бу бачча кырдьаҕас сааран эрэ дьоннор хайдах ити ыраах бай таас тумуска өрүһүнэн уһуннаран илдьэллэр индьэ кудаһынныбын. 23 час устата айаннаан кэлиин диэн бу атын үрдээх эбитэ. Төрөөбүт тылга бэриниилээх дьоннор, норуокка бэйэлэрин үлэлэрин-хамнастарын уонна хас биирдии дьоммут, улуу дьоннорбут үлэлэрин-хамнастарын ырыталлара наһаа үчүгэй. Маннык куруутун ырыта туруоххутун, өссө ырыта туруоххутун баҕарабын. Дьэ мин саныахпар ити наһаа биллэр дьыала. Итини этэллэр эргэһэн кэпсэтэр диэн. Хоччото хуох ээтэ хуох дьоннор диэбитиҥ төттөрү мантыаҥ бу наһаа күндүтүк саныыр наһаа ахтыбыт көрбөтөҕө өр буолбут киһитин оннук дьэ дьээбэлээн үтэн-анньан оннук кэпсэтэр. Лилия Винокурова саха тылын туһунан эссе автора уруллубута түүрбэттэн таҕыста уонна Хылаайа эргиэ сылдьар. Онноор казахтарга тиийэ. Национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна Духовность академията холбоһук бырайыага. Мин элбэх биэриини көрбүтүм. Барбыта алтыс сыла буолла. Бырайыак мин санаабар улахан сүҥкэн бырайыак. Мин санаабар билигин маннык таһымнаах, маннык хабааннаах бырайыак национальнай республикаларга өйдөөбөппүн. Син көрө сатыыбын ардыгар ити интернетинэн иҥин ханна туох баарый диэн. Тоҕо диэ, бу литература эрэ туһунан буолбатах. Литература биллэн турар биһи дойдубутугар аҥардас оттон беллетристика, изящная словесность эрэ буолбатах, куруук олох, биһи дойдубут, общество, остуоруйа күннээҕи, бэҕэһээҥҥи уонна инникибит туһунан. Хүрбэһи сүүйэ биир чаҕылхай поэта Андрей Вознесенскай шестидесятник этэн турардаах дии «Отечественная литература, отечественная война» диэн. Ону мин санаабар бу тас тумус күөнүгэр курдук улахан бырайыак кырдьык бу киһи бу күҥҥэ, бу кэмҥэ хайдах эрэ культураттан кыратык тэйэн, ыарахан кэмнэргэ элбэҕи умнан, интеллект, духовность өттүнэн дьадайрыттан тохтотор ыаллаах диэн мин оннук өйдүүбүн. Бэл ханаабар ити ааттыын символическай баҕайы тас тумус диэн. Ити бара сылдьаҕыт дии кырдьык даҕаны курус баҕайы тыаллаах, балкыындаах, долгуннаах баай иһиргэ. Тоҕо үчүгэй баҕайы һымнаҕас ньаассын күөх оттоох алааска киирэн чараҥ кытыытыгар буолбатах. Ону мин маннык дии санаатым. Арааһа мээнэ буолбатах быһылаах. Биһи олорор кэммит эмиэ билигин бу эпохалар Хыалай цивилизациялар быыһыктара харсыһыыларын кэмэ буоллаҕа дии. Ону анаарар дьон, ону тиһи толкуйдуур, кэпсэтэр, санааҕытын үллэстэр сиргит биллэн турар оттон таас тумус эрэ буолар буоллаҕа дии. Онтон инньэ тиийэн бэйэҕит кэпсэтэн, аҥардас литератураны эрэ буолбатах, народ дьылҕатын, историятын, культуратын, интеллигенциятын ырытаргыт мин санаабар бу көрөөччү быһыытынан толкуйдуурбунан үрдээх сыаналаах мин санаабар бэл бу бириэмэр дэбилэ диэн саныахха сөп. Ким эрэ итинниги кэпсэтиэхтээх. Аҥардас сааратан, киэргэтэн, күннээҕинэн эрэ олорор буолбатах. Бу ааҕарга, суруйарга, көрдөрөргө хайаан даҕаны киһини биирдии киһини, дьиэ кэргэни, онтон уопсайан саба тардан били түөлбэнэн, улууһунан, омугунан диэбит курдук, тугу эрэ толкуйдатар, дууһатын тардар, таарыйар. Били эмоциональный интеллеги диэбит курдук уһугуннарар. Түмүгэр тиийэн, хайдах эрэ киһи санаатын һырдатар, чиҥэтэр, уонна биһигини барытын сомоҕолуур оннук үлэни ыытар диэн саныыбын. Ол иһин бу улахан сүҥкэн бырайыагы хайдах эрэ Мин өссө маннык диэн толкуйдуубун. Кэнники архивка көрдөххө, биһи кэнники элбэх ыллар ааспыттарын кэннэ. Арааһа аҕыйах бу хаалар бырайыактан биирдэстэрэ буолуо дии саныыбын. Ол иһин бырайыак хайаан даҕаны халҕаныахтаах диибин. Баҕар өссө байан, тэнийэн, араастаан уһуллан, баҕар араас темалары өстө киллэрэн, хаҥа баҕар ньымаларыҥын туһанан, хайаан да кэскиллээх, хайаан да халҕылаах булуохтаах диэн толкуйдуубун мин көрөөччү быһыытынан. Таас тумуска олорор дьоннору олох илэ бэйэлэринэн көрөн олорор наһаа үчүгэй. Таас тумуска тити хадра бастаан көрөргө наһаа үчүгэй айылҕалаах, тыы дьэ бу сиргэ баран олорбут киһи сылдьыбыт киһи диэх курдук. Онтон биирдэ тии көрдөрбүттэрэ таххан истэхтэринэ лодканан кэлэн оо дьэ тутуур бөҕөлөөх сүгэһэр бөҕөлөөх дьоннор дьэ түһэн аҕай эрэллэр эбит. Онтон дьэ санаабытым хадыра бу мин санаабар тахханнар тэлгэһэҕэ олорон баран кэпсэтэ олорор дьон курдуктар арай. Онтойдорун буоллана дьэ доҕор дьэ сыаналаахтык айаннаан тиийэр дьоннор эбиттэр диэн уонна бу хайаан дааны кэлиэхтээхпин диэн этэн туран байылаах бурҕаны аннынан бу бэйэтэ суукканы быһайаннаан бу кэлиэхтээх сиригэр кэлэн кыттыы бу эмиэ олох улаханы этэр дии саныыбын. Уонна манна билетиэн биэчэ литература туһунан булбакка холобур этиэ дии. Интеллигенция туһунан быһыта кэпсэппиккит дии, культура туһунан эмиэ кэпсэппиккит дии, эмиэ туох да киэҥ баҕайытык уонна ити суруйааччыларга күһүөрэ этэ дии били сериал быһыытынан маннык барбыта буолбат да. Ини көрөн бараммын хадыр санаабытым, оо, бу маны оскуола оҕолоругар кылааска киллэрэн иһитиннэрбит, көрдөрбүт киһи. Тэтэ, конечно, ити туохтан ыланнар учууталлар көрдөрөллөрүн көрдөрөллөрө буолуо гынан баран, хайдары мин санаабар оннук этэ. Ху бу аҥардас соҕотох учуутал кэпсээһининэн буолбакка, бу биһиги киэн туттар дьоннорбут кэпсии-ипсии, ырыта олороллорун көрдөрөр буоллар диэммин хайдара наһаа ымсыыра испэр санаабытым. Ону баҕар оҥоруохтара, баҕар оҥороллоро буолуо. Онон биэрии кыратыттан улаханыгар дылы сүрдээх улахан, наһаа үчүгэй биэрии диэн уонна бу маны көрөн олороммун дьэ биһи көтүтэрбит элбэх, онон-манан одоҥ-додоҥ хороҕор көрүү буолааччы. Онно тус бэйэм хайда эрэ маннык бу кэлэн олорон бараммын интириэһим улаатта. Өссө тугу кэпсиэхтэрэй, өссө кимнээх кэлиэхтэрэй наһаа диэн киһи санааҕа кэлэр эбит дии санаатым. Онон өссө халханнар, өссө тугу эрэ кэпсээтэргит диэн. Бу маны куоракка кыспар кыстыы киирбитим мин уонча сыл буолла. Ол тухары мин бу урайга кэлэбин, сылдьабын. Манна наһаа үчүгэй интэриэһинэй көрсүһүүлэр буолаллар, араас тэрээһиннэр, кинигэлэр сүрэхтэниилэрэ. Онно бардыгар төһө күүһүм кыайарынан бириэмэлээхпинэн көрөн сылдьа сатыыбын. Онон бу бүгүҥҥү дьоро киэһэни бэлэхтээбиккитигэр эһиэхэ сүрдээх улахан махтанабын. Уонна бу бырайыакка мин бэккэ билэр устудьуон саастарбыт бииргэ ааспыт, биир кэмҥэ үөрэнэн ааспыт дьоннор. Дьоннорум бу бырайыакка баалларыттан наһаа үөрэбин. Бу Семен Андреевич, Сэмэн Тумат биһиэхэ Сэргэлээххэ 12 корпуска биир олох саамай киэн туттар олох иннибитигэр тутар буолбут этэ. Уонна ити ахтан ааспыт Баһылай Харысхал, Егор Неймохов. Николай Урсун ити бары биһигинитте биир кэмҥэ хэтэ онус сыллар саҕаланарыгар биһиги ЕГУну бүтэрбиппит. Онно бу уолаттар кыдьык этэргэ дылы устудьуон ыччаттарга саамай холобур туттар, куруук кинилэргэ тэҥнэһиэхпитин баҕарар уолаттарбыт этэ. Онон мин бу проекка бааларыттан уонна биһи уолаттарбыт манна сылдьан ааспыттарыттан наһаа үөрэбин кэн туттабын. Уонна уопсанан бу проегы мин эмиэ үрдээҕин эргиибин. Түбэстэхпинэ дьаха үчүдүк көрөбүн. Саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри көрөрбүн ырастынабын. Ол иһин түбэстэхпинэ көрөбүн уонна маннык проект бу баара киһи дууһата үөрэр мантан уонна хайдах эрэ өй-санаа өттүнэн байаҕын олох хайдах эрэ үчүгэй баҕайы олоҕу да ылынаргар осы улуу классик суруйааччыларбытын ахтан ааһаргыт уонна бу олоххо тирээн турар араас проблемнай вопростарга бэйэҕэ санааҕытын этэргэ танаараргыт наһаа үчүгэй туһалаах. Уонна мин биир баҕа санаалаахпын. Бу маннык бырайыакка биирдэмит филологическай үөрэххэ нуучча да буоллун, саха да тылын үөрэтэр студент оҕолортон ыларга эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Интэриэстээх оҕо баар буоллаҕына этээриҥ, сибис гынаарыҥ. Телевизорга эрэ көрөр, сыанаҕыттан эрэ көрөр, эбэтэр туор улахан тэрээһиннэргэ президиумҥа иһин олороллорун эрэ көрөр дьоҥҥо көрөр оттон биир курдук чиэс, иккис курдук улахан үөрүү буоллаа дии. Кэнэҕэһин кэлэр кэмнэргэ оттон сааһырдахха ынахтыллыа буоллаа дии манныкка сылдьыбыттаахпын диэн. Онуттан бу таас тумуһу мин манна ити көрөр туһунан эттэххэ уруоктарбытыгар манна республика лицейгэр Хамаева оскуолатыгар учууталбыт Саргылана Еремеевна Карманова диэн бар. Бу биэриилэри аан маҥнай биһиэхэ көрдөрбүтэ. Бу маннык баар оҕолор диэн. Аны көннөрү көрөн эрэ кэбиспэппит, ону көрөн баран аны ханаабытын хоруйтарар ньымалаата. Дьонно биһиги аан маҥнай иһиттибит Хэмэн Данилов героизмын туһунан. Уонна арий иҥэн-тоҥон биллибит сулуһа оҕо геройбут Георгий Прокопьевич Башарин туһунан биһи классиктарбыт тустарынан көннөрү ти учебникка этэргэ дылы били кумааҕы хирей аҥарыгар дуу эбэтэр бүтүннүүтүгэр дуу чэ бүтүн киһи олоҕуттан биографията быыкайкааты бэриллэр онон муҥурданан онтон бу киилэри кытта быһаччы алтыһа сылдьыбыт дьон кэпсииллэрэ бу киилэр киһи быһыытынан хайдах дьон этилэрэй туох түбэлтэлэр буолуталаабыттарай? Онно кинилэр хайдах туох быһыыламмыттарай? диэн кинилэр били этэллэрин истэр олох атын буоллаа дии. Онно бу киилэри киһи быһыытынан өйдүүр, аа маннык эбит оннук эбит туун биир өттүнэн хаҥа ханаалары саҕар, иккис өттүнэн хасыһарга үөрэтэргэ өссө күөттээн биэрэр диэн. Ити холобур миэхэ наһаа улахан арыйыы этэ уонна социальнай ситимнэргэ угуллара наһаа үчүгэй. Киһи эргитэн аҕала-аҕала холобур көрө сылдьар. Бээн Баһылай Харысхал туора диэтэ этэ. Хэмэн Андреевич туора диэтэ этэ диэн кэмиттэн кэмигэр көрөр идэлээхпин. Аны туран ити бу хайын иин те хатылаан көрдөрдүгүт урукку биэриилэри классикта тустарынан чэппиэргэ уһута дьиэбэр хынньана сылдьаммын ону көрөн киһи наһаа дуоһуйууну ылар. Биир курдук ити билигин чэ бу таһайынныбыт диибит тэтим бөҕө диибит гаджет аргыстаах сылдьабыт мэлдьи. Аны бу хайдаарыттан уопсастыба Тоттунаан дойду балаһыанньата таттан астыннарбат диэн аһаҕастык этиэх кэриҥнээхпит. Ол барыта киһиэхэ дьайа турдаҕа дии уопсастыбаҕа хаастаах араҥаҕа ону ааһан ыччакка эмиэ. Биһиги холобур ыччат бэрэстэбиитэлэ буоларын быһыытынан уопсай курдук хайдах эрэ хаба быраҕан этиэхпин сөп. Хайдах эрэ маннык бүдүүрэн туоххар баттатан Мин ымсыыра саныыбын алтыаны сыллар устудьуоннарыгар куруук кэпсииллэр биһиэхэ учууталларбыт. Мин ымсыыра саныыбын тоҕуону сыллар икки тыһыынчалар хаҥалары суверенитет биһиги хахалар уруй хал дии сылдьар кэмнэр этэ буоллаа дии. Ол барытыттан туох барыта хаҕылынар хаҕахтааҕын бүтэр уһуктааҕын быһыытынан аастаҕа буолуу биһи бу хайа эрэ быыһык кэмҥэ түбэһэн хааллыбыт быһыылаах. Онно бу литература туһунан литература буолбатах история култуура ити кэлин саха норуотун философията диэн кэпсэтиилэр буолуталаабыттара дии театр туһунан ити хайда эрэ киһи били утатан баран уу иһиринии хайда эрэ тыын ылан улахан дуоһуйууну ылар оннук санаа хаҕыллар киһиэхэ диэн мин тибэйэм өттүбүтүнэн этэбин билигин оттон хайда эрэ сорохтор бу билиҥҥи ыччакка олох бүтэһиктээхтик сапсыйан кэбиспит курдук буолаллара олох киһи тугу да эрэммэт адьас бүттүлэр, иһиэтилэр, аһаатылар диэх ходуок гынан буолан оннук буолбатах диэн мин оннооҕор бэйэм ыччат эрээрибин эрэнэ саныыбын. Уонна дириҥник эһиэхэ барыгытыгар бу кыттааччыларга биириигэ кыттыбыт дьоҥҥо Евдокия Игнатьевнаҕа тус бэйэҕэр Дириҥник махтанан туран мин бэйэм кэбээйбин диэн лирическое вступление оҥоруохха. Онно ти эмиэ бу биир дойдулаахтары Осимин дойдубар уһуллар буоллаҕа дии. Ол эмиэ бэйэтэ биир бэйэбэр наһаа үчүгэй суолталаах. Уонна учууталбыт Баһылай Быдьаханов кэриэһигэр диэн били Василий Никитич Кыһыл ойуун туһунан лекция ааҕар ол Саха театрыгар. Ону ааһан били манна ким Николай Рыкунов туһунан биэриигэ эмиэ баара дии. Ол ыччаттар 2000 сыллы устудьуоннар бу Руслан Николаевичтааҕын, Игорь Игоревичтаах ол Рыкунов баар элбэх оҕо мустан олороннор Василий Никитич Протодьяконов бар. Онну олорон эрэннэр ол били кэпсэтэллэр ыччаттар. Ханаа атастаһаллар. Мөккүһүөхтэрин дөһөп. Ону ол эн сыыһа эттиҥ, садьыыс двойка диэн буолбакка, оннук түһүлгэ төрүттэнэрэ буолла бүгүн. Ити биир курдук эксперимент буолуо этэ. Биһиги уратыбытын хайыырга. Иккис курдук бу биһиги ити этэбит оттон кэм инчэйэттээх буоламмыт толлор им буоллахпыт Николай Алексеевичка чугаһаабат буоллахпыт. Ону алтыһарбытыгар түһүлгэ били кыах бэриллиэ этэ. Да? Ити ханааны баһаалыста хайаан маннык үчүгэй баадык үлэлэһэн аҥанда сол хака тыллары үөрэнэр оҕолор диэн буолбатыннар ээ. Билигин миэхэ бэйэбэр да интэриэһинэй. Мин курдук ханаалаах литератураны интэриэһиргиир оҕолор бааллара буолаарай диэн испэр көһүтэ саныыбын. Билигин хайда эрэ хаҥырыктарын куттаналлар, оту куттаналлар диэн буолуо. Хайда эрэ тус бэйэбит маннык бүгэн сылдьабыт халлаллар, толлоллор, кыбысталлар. Бу түлүпүөҥҥэ бүтүөр киирэн баран блогердарбытын көрөн олоробут. Баар суол, ону аһаҕастык билиниллиэхтээх. Ол оттон эмиэ олохпут хайар өрүтэ буоллаа дии, кэм туга да. Ити ханааны этиэхпин баҕарбытым махтал. 2003 сыллаахха Юнскай 110 сааһыгар Василий Никитич Протодьяконовка мин үөрэммитим. Лекцияны истэр эрэ оҕолор аудиториянан бүтэн хаалаллар курдук. Уонна биир өттүттэн Ойуунскайынан олох үлүһүйбүт киһи Симон Федотов баар этэ. Ити кини маннык холбоон ити наһаа интириэһинэйдик үчүгэйдик таххыбыта. Инна Виктор Данилович Михайлов, это Андрей Саевич бэйэтэ эмиэ кыттыбыта. Рустамнаах онно бастакы курстар, Шамаев лицейиттэн онус класстар. Уонна национальнай гимназияттан эмиэ ыҥыртаабыппыт. Ол аҕана Сардаана Платоновна тыыннаах этэ бастакы биэриигэ кини санаатын эппитэ. Гаврил Васильевич Попов тетинник сурунумаллаан эмиэ кыттыбыта бүтэһик биэриигэ Егор Дмитриевич Андросовы кытта онно бары ПТВ-ынан Тааттаҕа таххаммыт онно оҕолор түһүлгэлэригэр онно үчүгэй баатык кэпсэппиппит ол бүтэһик оҕо куйуурдуу турара Ойуунскай тоҕус тематынан наһаа да үчүгэйдик итинник үлэлээбиппит ити биэриилэр олох классика буолбут биэриилэр уонна оттон мин ханыыбын бу Гаврил Андросовта буоллум бу Рустам даҕаны ол бэлэстэригэр хиллэппит биэриилэрэ ол буолла быһылаах дии ханыыбын. Онтон биһи билигин холобура Итинник мин наһаа тэрийиэхпин баҕарабын. Бу биэрии оту көрөөччүтэ элбэх просмотр диэн онно статистика көрдөрөр. Онно бу олорор киһиттэн быдан элбэх киһи көрөр буоллаҕа дии. Бу биэрии тоҕо маннык дьоҥҥо биһирэттэ диэн ханаан көрдөххө бу алта сыллааҕыта мин үлэлии кэлбитим бастаан Кэскилгэ. Онно буллааны бу биэрии формата, бу НВК-ҕа үлэлиир бу оператор уолаттар, Евдокия бэйэтин маастарыстыбата дьоҥҥо чугас буолара сразу тута көстөр. Бу кэпсээн буоллаҕына үксүгэр айах кэпсээнигэр майгынныыр буолар дии кэпсэттэхтэринэ. Ону буоллаҕына билиҥҥи дьон айах кэпсээнигэр итэҕэйэн олорор дьоммут. Ол иһин буола хайдах эрэ быдан чугастык уонна иһирэхтик киирэр. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына бу саха литературата, саха тыла, саха санаата бу күннээн күөнэхтээн кэнники 35 сылга ииппит дьоно-сэргэтэ бу маны көрөр. Ол гынан баран мин истэрим тухары ыччат аахпат айдааннаах. Ол гынан баран ааҕар оҕолор, онун тирэһиргиир оҕолор иһин биир бааллар. Ол гынан баран кинилэр ахсааннара кыратык элбээтэ. Кыратык буолуо да биллэр гына элбээтэҕэ дии. Ол аахпат төрөппүттэр оҕолоро билигин оҕолор. Ол иһин кинилэргэ билигин ити Алексей этэр. Бу быыһык кэмҥэ олоробут диэн. Олох олорор киһи барыта быыһык кэмҥэ олорор курдук хананабыт арай. Биһи тоҕуһуон сыллардааҕы ыччаттар эмиэ бэйэбитин оннук курдук хананар этибит. Оҕунан баран бу суруйааччы норуокка чугас буолуутун тэрийии биһиэхэ хайдах эрэ аныгы кэм хиэринэн эмиэ уратытык тэриллиэн сөп этэ дии саныыбыт. Биһи урут бу сэбиэскэй кэми хаппыт оҕолор ити этэллэр бу биһи учууталларбыт саастаах дьон телевизорга эрэ көрөр дьоммут игин диэх курдук. Ону билигин сүрдээх улахан федеральнай программалар хуруллан оскуолаҕа кэлэн сыҥалана турар бириэмэлэригэр бу өксөкү сиэннэрэ диэн биһиги тылынан усуран айымньыны төрүтчээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй псевдонимыгар майгыннатан бу сахаҕа баар ытык өксөкү көтөргө метафора ыйынньык символ оҥорон өксөкү сиэннэрэ диэн тылбаастаан алын сүһүөх кылаас оҕолоругар киллэрдибит. Онно Сайын кэлиитэ диэн айымньынан бу Екатерина Петровна Чахурдуна сүбэтинэн сэдип технологиянан олордон үөрэтэн боруобалаабыппыт үһүс сылыгар барда. Онуоха оҕолор Чуораанчык сурунаалы дьиэлэригэр илдьэ барбыттарыгар былырыын Дьокуускайдааҕы национальнай гимназияҕа түмсүүгэ төрөппүттэр эр да дьон, дьахталлар даҕаны этэллэр «Өксөкүлээҕи биһи оҕобут хатаан ааҕар эбит дии, биһиги да ааҕа иликпит» дииллэр. Ол ата суруйааччы наһаа улуу уонна киһи илиитэ тиийбэт ырааҕар баар киһи диэн өйдөбүл үөскээбитин түмүгэр биһиги ааҕыыбыт эмиэ ханан эрэ сыппаабыт буолуоҕун сөп. Ол иһин бу биэрии айах кэпсээнигэр майгынныыр буолан чугаһаата быһылаах. Инэн һиттэрэн этиэхпин баҕарабын, бу билигин Рустам Николаевич саха литературатын уонна саха тылын учебниктарын оҥорууга айар бөлөххө киирэн олорор. Гаврил Гаврильевич Решетников диэн халайааччылаах «Историява нашего края» диэн эмиэ историяҕа бэһис-сэттис кылаастарга саҥа учебниктар оҥоһулуннулар. Бу барыта федеральнай стандартка кини ирдэбилинэн оҥоһулуннулар. Ол гынан баран биһиги үөрэх сокуонун быһыытынан билигин бу учебниктарга 30% региональнай компанияны киллэрэр бэйэбит бырааптаахпыт. Ол бырааппытыгар хайдах баҕарар ньыманан киллэриэхпитин сөп. Онон бу таас тумуһу кытта сэргэ оҕо оҕоҕо тиэрдэр форматыгар бу дьоммут бу айар талааннаах тутар общество идеологическай тулааһынын оҥорор дьоммут кэпсээннэрин онно ити форматка технологияҕа олордуохха сөп этэ диэн. Ити кэпсиир кылгас тэттик хаадьыларын киллэриэххэ сөп этэ диэн. Уонна бу учебниктар мультимедийнай арыалдьыттарыгар уган биэриэххэ сөп этэ диэн биһэтиилээхпит. Уонна Кэскил издательство иһинэн биһиэхэ төрдөн биир оскуолаҕа төрөөбүт тылынан саҥарар журналист буолуон баҕалаах, кэпсээнньит буолуон баҕалаах оҕолор бааллар. Ол оҕолортон биһиги бэлэмнээммит бу дьоҥҥо чугаһатыахпытын сөп этэ диэн ати бэйэм санаабын тиэрдээри кэлэн турабын. Тоҕо диэтэххэ бу таас тумус күөнүн ити маарын Андрей Савич эппитин курдук модун таастыйан кииллийэн хаалбыт эйгэ тыынын оҕо сылдьан билбэтэххинэ кэлин хайдах даҕаны кыайан сыстыбаккын. Мин ыйытыылаахпын. Бу таас тумус күөнүгэр диэни эһиги бу кэлэр өттүгэр ханна ыытар былааннааххытый? Эбэтэр кыһыҥҥы кэмҥэ? Бүгүҥҥү түһүлгэ Рустам Николаевич идеятынан манна дьону кытта көрсөн кэпсэтиэххэ диэн. Эксперимент эмиэ диэххэ ол гынан баран оттон кэҥэтиэххэ да сөп буолла бу маннык форматы. Наһаа улахан уу кэлбитэ дии биир сыл. Ыннартах барар кыаллыбатаҕа таас тумустан Еланкаҕа диэн манна чугас эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Онно ити Василий Никитич Протодьяконов туһунан, Эрчимэн туһунан, Гаврил Ксенофонтов туһунан кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Варианныан сөп буолан баран ити аата хаалар булаа дии. Мин бүгүн сүрдээҕин долгуйа кэллим. Урукку өттүгэр суруйааччылары кытта көрсүһүү сүрдээх үчүгэй баайытык, истиҥ-иһирэх баайытык ааһар этэ. Манна бу музейга олох кута диэбит курдук Раиса Терентьевна Аммосова үлэлиир этэ. Ити анараа Ойуунускай олорбут дьиэтинэн даҕаны, ити балаҕанынан даҕаны, бу манна даҕаны сүрдээх үчүгэй өйгө-санааҕа, сүрэххэ, дууһаҕа хаалан хаалар көрсүһүүлэри. ыытара. Уонна аҥардас литературнай буолбакка эһиги киэҥ хабааннаахтык ыытаргыт наһаа үчүгэй. Биһигини бука арааһа ол ордук тардар быһыылаах. Син хайаан даҕаны дууһабытын таарыйар темалары эһиги туохтуур буоллаххыт дии. Онно эмиэ хайдах эрэ ылынаҕын ылыммаккын, бэйэҕэр хайдах эрэ харда булар курдуккун. Таас тумус күөнүгэр диэн биэриигит бу музей иһинэн да кыһыҥҥы кэмҥэ туон ханна онно эһиги таас тумуска тиийэхди манна ыытар буолларгыт уонна ону холобур киэҥ соҕус эйгэни оҕолору нэһилиэнньэни хабан ыытаргыт буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ уонна онно дьэ саамай кылаабынайа оҕолору тардыахха наада. Народнай поэттарбыт, композитордарбыт, мелодистарбыт айымньылара библиотека быыл буолан баран тураллар. Ким да ону арыйан көрбөт. Ити улахан сүрүн биһиги боппуруоспут буолар. Ону хайаан даҕаны биһиги ол библиотекаттан таһааран барытын ырыа оҥорон, айымньы оҥорон, спектакль оҥорон, опера оҥорон эбэтэр наһаа да опера буолбатар холобура боростуой киэхэ спектакльлэргэ туһанар, киинэҕэ туһанар олорон ааспыт биһиги саарын саха суруйааччылара уонна билигин үлэлии-хамныы сылдьар суруйааччыларбыт эмиэ айымньыларын киэҥ эйгэҕэ таһаарар гына оннук этиилээхпин. Уоннаттан олус астына көрөбүн, олох тохтообокко инник ити биэригитин өссө көрдөрө турун диэн баҕа санаалаахпын. Ото ханаа бөҕөтө тилиннэ, итини ырытан көрүөхпүт толкунаман би күс тиийбэт диэн бар. Оҕолор, ыччаттар көмөлөһө кэлэллэрэ буоллар наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Рустам Николаевич наар этэр кинигэ буолан тахсыахтаах хас биирдии биэрии диэн. Ол расшифровката диэн баар. Ону ким ылсыай? Афанасий Васильевич Чугунов кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Ону бу миэхэ бу маай бырааһынньыгар олох алҕаска билэн хаалбытым. Оннотон начаас баҕайытык отон киирии тыллаан баран икки биэриитин ЕГСХ студеннара расшифровкалаан биэрбиттэрэ. Инньэ гынан мин ол бүтэһик поезд бүтэһик вагонугар ыстанан киирэн ол ити киирэн хаалла. Онон буолла ол Афанасий Васильевич кэс тыла курдук буолан хаалбыт эбит. Ити икки биэрии. Оннук холобура бу биһиги таас тумус күөнүгэр биэриилэрбитин расшифровкалыыр ыччат баара эбитэ буоллар диэн. Расшифровкалыы сылдьан оҕо бээтигэр эмиэ наһаа элбэҕи ылар, иҥэринэр буоллаҕа дии. Ол биһиэхэ хаамай тирээн турар проблема ол кинигэ таххар буоллаҕына холобура. Онтон ити Наталья Спиридоновна то үчүгэй бааты кэттэ. Манна хомуллуҥ диэн. Аха, уонна ити Алексей диэн да, Алексей. Аха, Алексей санаатын эмиэ маннык үөрэтэн көрүөхпүт, эмиэ кыахпытын. Дьыл хонук ааһан иһэр. Киһи чэгиэн кэмигэр, толкуйдуур кэмигэр ити барыта уһуруллар. Алгыһы кытта диэн биэрии 2003 сыллаахха, онтон 2016 сыллаахха биһи ону хатылаан устаары кыммыппыт. Халгыы атын оҕолору кытта онно Василий Никитич баар этэ. Уонна билигин уже Кулаковскай туһунан, Алампа туһунан устууппут. Михаил Филимонович Николаев кыттыбыта ол гынан баран Василий Никитич били өрө тэбэһэйдьара уже хуох этэ, онон булла хайда эрэ энергетиката хуох барбыта. Ити биэрии, онтон ити бастакы 2003 сыллааҕы биэрии буоллаҕына олох. Бэйэтэ театральный сценограф ити Миша Егоров хас биирдии ити тоҕус биэрии таххыбытыттан аҕыһа манна уһуллубута. Барытын туспа төбөтүгэр ол биэрии концепциятынан сценографиятын оҥорон биэрэртэн бу маннык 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 олох ол иһин театрга уһуллубуттара наһаа үчүгэйдик. Онон буолла ити 16 сыллаахха халҕаан устарбытыгар уже эффега олох атын этэ. Уонна оҕолор эмиэ атыттар этэ. Тэйбиттэр курдук этэ. Бэйэбит эмиэ тэйэн хааллыбыт быһылаах дьиҥинэн биилигин 26 сыл. Ол кэнниттэн 10 сыл ааста. Билиҥҥи оҕо хайдаа эбитэ буолла, кырдьык итинник үтэн, анньан, хайан көрөн уонна бу үлүгэрдээх улахан дьон, бу үлүгэрдээх чөмчөкөлөр кырдьык ыччаты кытта көрсөн кэпсэтиэхтээх буоллаххыт ханнык эрэ айымньыларынан дуу хайдах дуу Николай Васильевич ити хайдах былааннаах үлэлиэхпитин Дьэ, таас тумус диэн дьикти дойду доҕор. Бу остуол сырайын курдук, олох улахан таас сырайа баар этэ. Остуол курдук. Дьэ, бу маны баҕас туох ааттаах сүүрүгэ иллэ бардаҕай диэн этим мин. Харысхаллыын биһи онно олорон Урсун аргы испэт. Харысхал мин биһикки даҕаны ограниченнай биһиэнэ 100 грамм. Онтукпутун ол онно олорон испиппин билиҥҥэ диэри наһаа үчүгэйдик саныыбын. Сэмэн баар, тумат баар онно Сэмэн өлүүтүн бырастыы гыммат ити гынан баран. Адьахха дьэ дьону үөрэтэр буолан баран дьиикэй оҕонньоро оннук. Ол остуолбун бу харысхалым баран хаалла. Кэнники тиийэммин ол остуолбун көрдөөн көрдүм. Таас тумуспар тиийэн. Эбэм иллэ баран хаалбыт. Бу дьиктитин көрбөккүн дуо бу олох халыҥ, куманна халыҥ сырайдаах ол остуолбут. Маннык ньолбуһах олох таас хас туонна эбитэ буолла. Уонча туоннаҕа чугаһыыр таас буолла. Ол, ол онтубун иллэ баран хаалбыт эбэм. Остуол курдуктар иһин бааллар. Аҕыйах үрүмпэни киһи турар. Ол гынан баран атын атын быдан оннооҕор онно тиийбэт дьоҕус уонна анарааҥҥы олох остуол остуолунан сырайа олох тэбистэҥ үчүгэй баай этэ. Сэмэн өйдүүрүҥ буолуо. Доҕорум Баһылай барахсанныын ол бүтэһик остуолбут. Ол бүтэһик остуолбутун эбэм иллэ баран хаалбыт. Тиийэн көрдөөн көрдүм булбатым. Ситинник эмиэ кистэлэҥнээх. Уонна дьэ маннык. Бу эһиэхэ наһаа үчүгэй тыллар эттигит. Ити биһиэхэ өйөбүл. Өйөбүл суох, малтаччы этибин. Били 90 сылларга маннык передачалар этэллэр этэ. Говорящая голова диэн. Это мээнэ тугу эрэ балтаайыт туохта туга. Киһи барыта ыстаҥалаан эриллэҥнээн, мунньараҥнаан, ханньараҥнаан оччоҕуна эрэ болҕомтону тардар кэм этэ. Тоҕу. Онтон билигин олох барыта уларыйда бу кэнники алта аһылга наһаа сэргээн көрөр буоллулар. Мин ону Эмиэ бастаан сэргээбэт этим. Чэ биһи иэспитин толордубут. Онтон арай доҕор киэни сүгүн хаамтарбат уулуссаҕа. Онноор ырыынакка билэллэр. Мин абааһы көрөбүн олох дьон билэрин. Саа иллэр курдук иллэрбин сөбүлүүбүн. Онтон дьон биллэҕинэ мин те тугу эрэ куһаҕаммын билэр дьон курдук, сибидиэтэр курдук дьэ миигин дьэ ол Чыҥыс хааммын иҥин ороон таһаараллар. Мин ол бааһы көрөбүн олох. Сааһым тухары ол сэриини хоруйдум отуттан тахха устата. Онно ити уонна киһи олох майгыта олорон хаалар. Ол дьону көрөр олох бартын нар киһини эр киһини көрдүм талабын. Бу киһини туохха туһаныахха сөбүй, ханна ыытыахха сөбүй. Дьэ дьиикэй оҕонньоро. Бу туох диэххиний бу? Бу уолбун землякпын көрөн эмиэ эмиэ куһаҕан баайтык санаатым ону маны бу олох туохха да туһаныахха ханнары ыытыахха эбит оҕо эбит охсут бу туох буолбут киһитэ инник буолуой уонна оннук гымматах киһи атаарыйбата буолуо буоллаҕа дии ити итинник романы били профессия киһини инбэлиит оҥорон кэһэр онон мин мисэрии инбэлиитэбин хайыахпын ону билигин этэллэр Дьэ, сэрии туһунан дьэ айымньы суох дьэ. Билигин хаһан суруттарыахтарай? Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн Бондарептаах сэрии бүппүтүн кэнниттэн 10-20 сыл буолан баран саҕалаабыттара. Ити лейтенантскай прозаларын иҥиннэрин барытын. Оттон мин буоллаҕына ити хууннарым икки аҥар тыһыынча сыл ааспытын кэннэ хоруйдум диэн. Ити дьиҥнээх сэриини. Үрдээх батта, онон олох айымньы хойут суруллар. Бу Духовнас академиятын проега бу. Ол проекпыт дьэ сэргэммититтэн биһи үөрэбит. Онтон инникитин бу аҥардас эрэ литература буолбакка ол таһыгар уже таҕыстыбыт биһиги. Ити оҕону иитии, уол оҕону иитии, кыыс оҕону иитии, иҥэн сэрии туһунан, иҥэн туһунан Дьэ билигин музыканы таарыйыахпыт. Захар Степанов диэн композитор сойууһун председателэ баар этэ. Соҕотоҕун суох сойууһу тэрийбит. Анаан үөрэттэрбитэ, оҕолору талан ылан туохха ити консерваторияҕа үөрэттэрэн бүтүн сойууһу тэрийбит киһи. Бу дьикти буолбатах дуо? Ону ким да өйдөөбөт, ким да сыаналаабат. Мээнэ композитор бөҕө үөскээбитин курдук саныыллар. Бу биир киһи энергиятэ. Аны бу билигин баар биһи академикпыт Наталья Базелева диэн сүрдэх организатор тэрээһин Москваҕа тиийэн туох да престижнэй залларга биһи Ыччаттарбытын иллээн концерттаан иҥиннээн оо дьэ үрдээх сунуоп дьоннор. Оннооҕор Москва кытыытыгар уобаласка олорор дьону дьон диэбэт дьоннор. Хэпте. Ол дьоҥҥо дьэ биһи кимин Натальябыт онно тиийэн Питеринэн, Москваннан тэрээһин бөҕөнү тэрийдэ. Уонна биһи ити скрипачтарбыт туһунан бу омукпутугар талааннаах дьоннор ханна бүгэн саһан кистэнэ сылдьалларын ону биһиги дьон болҕомтотугар таһаарыа этибит. Аны балиаппыт баар дии. Наталья Поселеская училищета эҥинэ уонна урукку биһи балериналарбыт туһунан иҥин кэпсэтиэ этибит буоллаҕа дии. Аны художниктарбыт Афанасий Осипов биһи президеммит тэриллиэҕиттэн бу олохтон барыар диэри бу художниктар бу бааллар биһикиннэр айымньыларын туһунан эмиэ кэпсэтии таһаарыахпыт этэ буоллаҕа дии. Дьэ уонна литература туһунан эттэххэ сүрүн тирэҕэ тыа сирэ. Онон тыа сирин биһиги хайаан даҕаны таарыйахпытын наада. Тыа сирэ олох буорайда. Хайдаҕын олох билбэппин. Мин арай тыһыынча киһи олорор бөһүөлэгэр икки-үс ынахтаах ыал хаалла. Бу иэдээн буолбатах дуо? Уоппускаларыгар таххыбыт куорат дьоно онно оҕолоругар үүт ылар кыахтара суох. Бу тугуй? Былаат баата тыа дьоно үһү дуо бу? Ынаҕа суох. Ынах буолла, ынах ынахтан аһаан сиэн олорбут, тыыннаах ордубут омук буоллахпыт. Ол дьэ билигин олох-олох олорбутун биһи олох билбэппит, тетрапакеттааҕы биһи онон үүттэнэн олоробут. Аны туран түөрэтин эттэххэ, саха норуотун культурата туох культураный? Төрдө-ууһа тугуй? Степной культура биһиэнэ. Земледельческай, скотоводческай культура. Ол аата сиртэн тэйдиҥ, сүөгүттэн тэйдиҥ, бүттэ атын культураҕа көһүөххүн наада. Эн урукку литератураҥ культураҥ барыта хаалар. Оччоҕо туох культураны тэрийэҕин? Көмүсчүттэр, алмаасчыттар, промышленниктар культураларын тэрийэргэ, көһөргө тиийэҕит. Дьэ сырайгыт туора барыанна. Кинигэни аахпакка буолан көрүҥ. Бар дьоҥҥутун бугатын өйөөбөккө, онноор эттим диимин. Онноор бу курдук проект өйөбүлэ суох. Барыта бэйэбит чааһынай мин аймахтарым барытын аһатан сиэтэн көннөрөн элбэх аймахтаах буоламмын. Уонна аты аны тирити тиэйэр дьонум эмиэ аймахтарым. Эмиэ ириэкэт нууччалыы эттэххэ. Ириэкэт эмиэ хайдах эрэ бензининэн иҥин барар иллэр боһоок ону убайдара эттэ бүттэ үөһэ тыына тыына төбөлөрүн тарбана тарбана толорорго тиийээхтииллэр буолла. Эмиэ ириэкэт эмиэ миэхэ буоллаҕына куһаҕан буоллаҕа дии ол. Мин бэйэбин олох атыннык сананар киһибин. Ол инньэ гынан киһи санаата түһэн төннөн кэхтэн киирэн барар. Санаам аны киһи санаата кыайбата бүттэ. Онон кыыһырдым мин ыһан кээһиэхпин сөп. Ытык кыыһырарым миэнэ чугас баҕайы баҕайы. Бэтэрэннэн бу. Баҕайы. Истибэтигэр эттэххэ сүөһүнү. Так, уонна дьэ маннык Дьонон эһи сайдыылаах дьоннор, сайдыылаах омук буолаары турар дьоннор, адьахайдаах омуктаргыт эһиги көмүсчүттэр культураларын алмаасчыттар дьэ төһө аатаргытын көрүөхпүт. Биһиги степной культура, скотоводческай, земледельческай хаалыылаах культура дьонноро. Эһи буоллаҕына тетрапакеттан үүтүһэн дьэ төһөн үөргүтүн эмиэ көрүөхпүт. Хэптиэ. Биһи буола манна хаалыахпыт бэтэреттүгэр. Инне дьэн эмиэ эти маарыын эппиттэрэ батта бу үөхсэн эрэллэр диэн. Ти киһи наһаа итэҕэйэр дьонноругар итинник оонньоһон найааннаһан Сэмэн эрэйдээҕи генериаттар ыйта генериаттар ыйта диэн ким Северный полюска самай чугас Олох тойук тойду. Онно бу империя кыһалҕата, онно бу манна народнай суруйааччылар аны ону омуктар быдьаһаллар. Бу ким да олорбот арыйта, бу уопсай арый диэри диэри гыналлар. Ол иһин тумата онно ыытаара иһиллэр. Уонна аны тумат эрэйдээҕи аалы гыннарабын. Онно эйиэхэ болуоссат оҥоруохпут, площадь тумата диэн оҥоруохпут. Уонна. Проспект оҥоруохпут, проспект Тумата диэн ааттыаҕым. Уон ол правда онтугабытыгар иккитэ эһэ ааһар ол ол проспегынан күһүн уонна саас биирдиитэ. Тоҕонон туоллаҕын ылардаах. Оннук. Онну оннук эрэйдээх. Онну буоллаҕына оччоҕуна киһи эрэйдээх олох чичаас ээ. Ону эҕэ-дьэҕэ буолар. Онно инник кыныам диэтэххэ. Уонна өссө памятник туруоруом. Онно таас элбэх. Ол тааһынан кинини баҕас омоонноон. Сырайбыт харахпыт да боростуой тугу баҕарар оҥорон баран бу тумат диэтэхпитинэ тумат курдук буолуо балла. Ачыкылаан кээһиэхпит бүтүүтэр. Эмэнин онно тиийдэ да ыраахтааҕы курдук. Нэ онно онно губернатор буолаҕын диэн эмиэ алыгынабыт. Онно аҕыйах үрүҥ эһэлээх онон бүтэр. Онтугулары бэйэтин сиэри тору гыналлар. Инньэ гынан ол аҕыйах сгущенка биэриэхпит бүтэр онон. Итинник эмиэ найааннаһан, оонньоһон, үчүгэй баайтык. Уонна бүгүн те тылгыт наһаа үчүгэй. Ити мин бэйэбин эттим. Киһи диэн санаатынан уонна киһи санаатын реализацияланнаҕына бу передача буолар эбэтэр маннык кэпсэтии буолар. Уонна то биһи омук быһыытынан ити ытык дьоннорбутун кэриэстээн ахтан уонна олор буолан ити аахпат диэмэҥ олох оҕолору. Бүгүн аахпаттар. Ааҕыахтар ааҕар диэн бэрт судургу. Сыл аҥарынан бу дьоннор потрясение ылыахтара оо дьэ. Саатыахтара оо дьэ мин тугу да билбэт эбиппин, аахпат эбиппин. Сыл аҥарынан олох атын дьоннор буолаллар, аахтылар. Кинигэ диэн баһаам буоллаат. Ылан аахтылар бүттэ олох атын дьоннор буолан кэлэллэр. Уонна хата дьону сиилиир дьоннор буолаллар. Уонна туоҕа үөрээ уоххе аҕыйах киниганы аахта да киэбирэн киирэн барар. Дьахай. Дьэ киһини бартан сиидир дьон буолуохтара. Онон аахпат диэмэҥ, хотура аагахтара. Ити ону биһиги итэҕэтиэхпитин наада. Сэмэни онон пока тохтотобут. Туһанан бүтэн баран биирдэ ыытыахпыт. Туһата суох буоллаҕын. Сөп. Мин эһиэхэ этерим итинник таас тумус күөнүгэр диэн норуот кыһалҕатын барытын биһиги таарыйа сатыахтаахпыт. Ону норуот өйдүөн наада уоннаттан хаамай главное мин сыын сыҥсыаһыллары ити уолаттар эҥиннэри көрөбүн. Уонна наар олох атыннык көрөбүн. Бу кэнники президеммит силлэрэ буолуо баҕар доҕор. Бу сыҥын соттаммай президент буолуо дии быыбарга туран. Бу дьиикэйиҥ. Хэпте. Ол онон хаамай кылаабынай мин Кини туһугар суруйабын. Кини туһугар. Бу киһи сүрэҕэллии-сүрэҕэллии ааҕан, өйгөр туора киирэн баҕар туохтуга. Мин кэнники айымньыларым барыта судаарыстыбаны халайыы туһунан. Сэрии эрэ буолбатах, судаарыстыбаны халайыыта. Ол бэһис кылаас оҕотугар мин анаан суруйабын. Ол дьиикэйгэ. Ол ким өтөрүн билигин аахпат, кэнники ааҕыа. Хайдах эрэ кинини завлекайдаан аахтарыахха наада. Мин сыалым-соругум ол. Олус истиҥ кэпсэтии буолла, аһаҕас кэпсэтии буолла. Бу кэлэн олороллор үрдээх уһулуччулаах дьоннор. Эһиги эмиэ наһаа үчүгэй санаалары эттигит. Онон оттон бүгүн бүгүҥҥү биһиги биэриибитин уонна көрсүһүүбүтүн Манан түмүктүүбүт. Болҕомтоҕо тиһим махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.